Les camions cross est une belle discipline aussi très spectaculaire. Christian Pélatin est avec le Roscoe qui est là-bas. Et Pascal Chadelin qu'on a retrouvé également. Et c'est Didier Gramure qui a réalisé aussi cette belle organisation.
si on fait le transport Nicolas Arnaud depuis Puch, d'HB. Ah, parfait. Merci d'être venu jusque dans le Gers, voilà, avec notamment Charles Boulanger. On a Gustave Terbier de transport également, puis le Cardal. Voilà, pour la saluer. Merci de commencer aussi avec le Scania. Et cette multitude de personnes évidemment dans ce garage. Et là, c'est un peu de Eric Russell avec le Damien. Beaucoup de après. Il y a 68 de Walter Avenue pour le concours exceptionnel. On va saluer. Et parole parisien. Charles Bollet également qui est là. Charlie, regardez, merci d'être à l'hôtel. Ça c'est extra aussi. Le transport de Mérétis avec de chauffage. Mélanger avec ce métro. Bravo les amis, c'est bien. Je vais au Scania numéro 131 avec Denis Aubert. Voilà. Le numéro rouge parfait. Denis Aubert, King of the Road, qui a également à sa force avec Black Diamond de impressionnant. Et juste à côté, voici toi lourd depuis les Braises dans le département Saint-Denis, avec également vous êtes venus pour aider aussi saluer, vous regardez une très belle présentation, on a tous bien mérité. On reconnaît-nous en l'occurrence avec le collègue de salaire et pour les Braises avec ce bel ensemble. De la maison Marsac depuis Annonce, dans le département de la Charente, Canal Express. Pour le Scania, que l'on peut retrouver en ce moment, entre Scania également, avec celui numéro 44, voilà, et notamment Marc Parlin, qui transport régulier. Alors, notre Scania ensuite pour la maison TLDM. France, le public de Line
157 également pour Garcia, la familia Garcia justement avec Sonia. Un autre porteur également avec Marc, c'est remarquable. De traditionnel, regardez la carte jaune, évidemment. Et je pense que c'est le numéro 151, et des Dupont également, qui s'est fait bon, des corps de préférence. Oui, numéro 151 On te dit numéro 119 également. Représentation comme un salon, une galerie dynamique sur le circuit.